Pamiarsa, agengnyane kasus COVID-19 ring makatah wewidangan ngawinang Satgas COVID Buleleng pacang laksanayang PPKM berskala mikro. Kewijakan inucap anutin panglimbakan kasus COVID-19 ring desa wiadin ring kelurahan. Kewijakan puniki sampun anutin instruksi Menteri Dalam Negeri indik PPKM berbasis mikro ring wewidangan sane kauningin kasus ipun nglimbak. Kewijakan inucap sampun ngawit kalaksanayang ring tanggal 9 Februari warsa 2021. Suiase ngwewehin rauh mangkin Buleleng mungguh ring zona oranye tur nenten keni kewijakan PPKM kabupaten kota. Nanging Buleleng kadadosang ngambil kewijakan utawi putusan majeng desa sane muatang PPKM. Anutin ring substansinyane, Buleleng sampun naenin nglaksanayang sakadi ring Kelurahan Banyuning miwah Desa Pancasari tur Desa Pegadungan. Manut Suyasa, PPKM berbasis mikro utawi panureksan ring sajeroning pamargin krama sampun jakti macihna tur mabuat antuk nes panglala COVID-19. Akan ada PPKM yang di tingkat desa dan kelurahan. Ini tadi dirapatkan oleh Pak Gubernur untuk disiapkan karena akan berlaku mulai tanggal 9 Februari. Pak Gubernur tadi dalam rapatnya juga memberikan saran, arahan. Ya, memang di dalam instruksi Mendagri itu Buleleng tidak masuk di dalam PPKM kabupaten kota. Tetapi kita boleh melakukan keputusan-keputusan sekiranya memang ada desa yang membutuhkan PPKM. Secara konten maupun substansi kita sudah pernah melakukannya, bahkan sedang melakukannya. Contoh seperti di Banyuning kemarin, yang kedua di Pancasari, di Buyan, ketiga di Pegadungan. Malarapan pamargin puniki kaptiang wilangan panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sida tedun, tur nenten wenten malih krama sane keni COVID-19. Komang Yuda, Bali TV.